chuyna loulouna dungclou tho. Nagaland State, Samzai, nam khou rui guangmei Pastor Gaithanlung, hu khou guanglou tho. Welcome address. Kata kara dammei bu, kata kara dammei bu, tingpu kandih sinmei guang, tingpu kandih sinmei guang, kazauzian rui sana puna, kazauzian rui sana puna, suanrai panrian bang kariulou, suanrai panrian bang kariulou, tingpui ma rui tam dat lak khe, tingpui ma rui tam dat lak khe. Doctor Thuanrei, nang tei ni nzianlouna, khou hu pia khou kalung guanglou pu o. Sakhwang swmei Doctor Thuanrei, nang tei hall lung khou bamlou e thei nzianlouna, khou hu khou guanglou pu o. Solo sa na puna guay, lungcham chwn chamna lungdi khou, chwn chammei hei adi gay tu cho. Howkaimei ta zay thaulou, chwn chammei aniu pumtan e, zianmei rui ripuan swna, baudu chamna lungdi khou. Poumei kai khwang zianmei guay le. Mathang mathang hei guangna bampui zaeng khou rui na information hei kaluan khatna khou kumna tii kaluai dat datna bampui tuang e. Pastor guay tei nzianlouna, nang zanc, nang zanc mention sw mak sini, ai pastor di the, ai catechist di the, ai hei TRC tuang kapi tei the, Seventh Day Presbyterian tuang kapi tei the twmei guay ta nzianlouna khou hei kalung guanglou tho. Khatni Doctor Thuanrei, khatni Uncle Suaihiam Lungphoumei, Asa nunc tw ruina, taw mention swmei guay ta nzianlouna, hu khou nduang gulou pu o. Rhema School tuang founder, Saibungc Lani Ngam, nang ta ni hu khou gulou tho. Check. Hello. Check. Check. Hello, check. Theme song swlou nimei guay tei ni nzianlouna hu khou guanglou tho. Theme song swlou nimei guay khang tei ni bam naina bam e, nzianlouna hu khou kalung guanglou pu o. 27279931. Ai, Chaibung. Pathin tu sai. Zauclou sana puna guay, lungcham chwn chamna lungdi khou, chwn chammei hei adi gay tu cho. Poukaimei ta zay thoulou, chwn chammei aniu pumtan e, zianmei rui ripuan swna, baudu chamna lungdi khou. Poumei kai khwang zianmei guay le, sana puna zian. Hello, check. Coming together, there is a sense of belonging and love. When there is love, there is unity. When there is unity, definitely victory is ours. Reyliang tap tapmei khou, something phianmei Ravguangc, akai mphowmei ta damcloumei Ravguangc, Assam, Manipur, Nagaland state kathumh khou zay kariuloumei Ravguangc tei reyliangmei khou thuanc, kaneimei khou aniu rui chakhwang swna bammei Assam, Manipur, Nagaland state tuang President, Secretary, khatni katuang co-workers guay, state kathumh tei kagukna bammei kapi swmei guay, kathumh swmei khou, on the dais and off the dais, hei zumei na ta moderator anak ruina, neihlamei, phauhmei kaikhwang tuang inaugural function tuang salem ti e. Saruangcdai kariumei khou hei nzianmei nai e. Nzianmei nai kani thei thu, chwnchammei nai the. Chwnchammei nai kani thei thu, suai makna, sw ngam rih ngammei, kapi puanhmei kaikhwang sw puni twmei meic chwn khou ninglouna sei, Saruangcdai kariumei tuang, akai phauhmei tuang, Assam, Manipur, Nagaland state tuang kahouhmei tuang mung hei mathang mathang hei kumna tat gut khang tei ai nsuanmei, azanc Jackson Phaumei, Luangraeng Namdai khou ruina guangmei, ruina mi tuang program nthukmei, ndunmei tuang flag hoisting tuang program sakmei duimei hei ai ruina zaylou puni the. Program hei meic guaynamei howlikna bam the tiki, tat nthuih gay khang tei ai ruina highlight swlou puni. Reymei Samraeng Phaumei Kaikhwang Conference, Assam, Manipur, Nagaland State, Kathumh ruina akhatna swmei twmei tuang latdyn gaymei hei leaders guay rui, ni kaikhwangmei guay ruina kadoh patlouna bammei tei meic guayna mei zauc ncham khou, zauclou, chana guay, lungchamna bammei adih gay kan tu cho? I repeat, zauclou, chana guay, lungchamna bammei adih gay kan tu cho? On 5th, 15, taw tuang program hei 15, thuan guang nimei 16, 17, 18 tuang program tei moderator guay ruina highlight swloumei sw kandiu. Taw tingzin tuang program hei flag hoisting hei ndunmei de the. Mei khou tei mei mathiu na ruina sei tuang, Khumngai tuang chairman, conference tuang chairman ruina flag hei unfurl swmei ganv khou tei meic guayna mei dingthaulou khang e. Khatni dais khou dungcna bammei guay tei chairman tei accompany swlouna flag daeng khou tei kumna pading duanglou khang ta ruina kumna hu kasuakna tithaylou tuang the. Mei tei tatkeina bam khou theme song, akai phauhmei tuang theme song tei swlou puni. Mei ta luailou kan e thei, welcome address, Pou Reverend Suaihiam Phoumei, convener, Program Drafting Committee. Mei ta luailou kan e thei, slide change, program khou katina kalahaimei theme song khou tei host swna bammei alau chabuan guay katuang steps how gaymei kaguay ta ruina theme song tei alamhlou puni. Hei khang tei host swna bammei Rhema Academy khou bammei alau nunc tei ruina chamdalou khang e. Mei ta luailou kan e thei lwnlianmei, lwnlianmei tuang khou tei nam nam khou ruina guangmei guay tei mathang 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 hei kumna count dauh palou kan e thei, dingthaulouna, mei mathiu ruina how ngamv nuhmei tuang luan khou tei nang bam nang bam khou ruina dingthauna nang lun tei nchin chuilou khang swlou pu o. Lu ndauhmei details khou tei mak khe. Lu ndauhmei tei chamdanvna bammei ta ruina kaganv swluailou mak khang chamdanv chuilou pu o. Tithaymei ganv, program committee biak khou ruina tithaymei ganv tei kumna loulou puni. Kariangmei, Pou Reverend Chamdalung Phoumei, Pastor, Chuangphun Baptist Church. Applause swmei, Reverend Chamdalung Phoumei kamei ta ruina kariangmei tuang ravsuai hei kumna laalou kan e thei, asei tuang flag hoisting swmei tuang, akai phauhmei tuang inaugural function hei mei khou ruina luailoumei sw puni. Taw thu, aniu tuang flag hei zay thau khang mei mathiumei dingthaulou lou khou, aniu rui sakhwang swmei Pou Lungckubuan Phoumei, Chairman, Conference Committee kamei ta ruina flag hei zay thaulou puni the. Mei tei accompany swlou khang dais khou dungcna bammei nzianmei, pupouc swmei, sakhwang swmei guay ta ruina pana dingduanglou pu tho. Tana bam khou theme song suanmei guay khang sound system tuang. Hello. Hello, check. Hello. Check. Hello. Hello. Check. Hello. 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 Check. Hello. Check. Hei microphone khat ra tat mak ge si. Hei tina check sw khat twlou zau sound engineer. On di the. Phaomei kaikhwang Assam, Manipur, Nagaland tuang reymei conference kahowmei lianna, kata karana dammei Pu Ravguangc zanc khou khatni tarey kanmei, khwan chiangmei, chaengdanmei, Phaomei kaikhwang pupouc nunc zanc khou khatni kaniw tuang taanv huat ningtowmei le kazauhna, Conference Organizing Committee Chairman Pou Lungckubuan Phaomei ai rui kaikhwang chuangphey hei zay thaulou tuang the. Hello. Microphone khat ti. Hello. Track tei khuang palou tho. Zauclou chana puna guay, lungcham chwn chamna lungdi khou, swn chammei hei ani kai tu cho. Poukeimei ta zay thaulou, swn chammei aniu pumtan e, zianmei rui ripuan swna, boudu chamna lungdi khou. Poumei kaikhwang zianmei guay le, chana puna zianmei guay le, aniu rui lungclou kui bam ta thuy, ram guay dammei pu khou bam khou, ningtingmei ta champan khanna, aniu panty kasiam thau khou. Chana puna zianmei guay, suan rey ningtan zianmei guay le, kariumei hei aniu pumtan e. Simei guay ganv pat di khou, gaymei guay lian patna lung khou, chana ram zian gaymei guay, mei nunc howna lay luai diu. Poumei kaikhwang zianmei guay le, chana puna zianmei guay le, aniu rui lungclou kui bam ta thuy, ram guay dammei pu khou bam khou, ningtingmei ta champan khanna, aniu panty kasiam thau khou. Zauzian rui sana puna, swnrei pan bam, swnrei pan rian pan track khat the. Track kalam makmei tiilou bam the. Rui tam dat lak khe, ma rui tam dat lak khe. Kariuloumei, mang kariuloumei, zianmei riang hei. Bang kariuloumei, zianmei riang hei. Track pat heimei ta tiilou twna the, mei tuang mi sw. Tuan ku ding the, flag hoisting hei gayna tatkeilou kan the. Ravguangc tuang suaihiam, suaizat makmei tuang suaihiam, sakbi sakba makmei tuang suaihiam, nzuan dan makmei tuang suaihiam tei hoisting swlana bammei, khatni theme song swlana bammei, mei ruh khou gayna tikeiloumei sw kaniw tho. Mathang ta gut da khou welcome address tei Pou Reverend Suaihiam, Convener, Program Drafting Committee. Uncle Suaihiam, nang ta ruina taw hei kaganv guanglou lou nuh the. Meic guayna neihla dei. Neihla chang dei. Mpeyna thuanc ku e. Atuang reyliangmei dreams tei Ravguangc rui aniu ta damhmei, something phianmei Ravguangc tuang zauzian, zauzianloumei paan khou rui Manipur, Nagaland, Assam, Assam, Manipur, Nagaland nzianmei guay ta sei tingmik kahak hei saengthuan riupui tuang kadaw samei laatowmei khang ta ai mpeyna neihla e. Mamei guayna sei neihla bam kan e twna ai machwn e, khatni lwm gay e. Kalam thu, kaganv tingsaengna nzianmei chana puna khat khat ta nkhou nkha tang ngam makna bammei, swanrei panrian khat khat ta nzianmei tuang lulung thei tang ngam makna lungc guang kanmei, tingsaeng si kanmei tuang generation to generation kin kin e aniu lungc guang kan the. Tiki sei hei kabam baih baih thangc khat khat ta thei how makna lungc bam khwan sini, Poumei kai ni, neih khat thu, tampui puning, chana puna, gansw gandai nunc, thiammei, daihmei, aniu Ravguangc ta thuanc kuna, akhatni neihlana, aniu ta damhmei, Poubauhmei, something phianmei Ravguangc, kata karana damhmeipu ta neih khat thu, Poumei kai guay guang kaduai lana kariu khou twmei tingmik tei sei zay guang tangclou puna, ai mi guayna ta neihlamei khatni saengthuan riupui tuang the. Heikumna kabam baih baih thangc rui aniu lungc duna lungh pui zaeng khou rui gaanv zu daw guang bam cho, takumh bam cho twmei hei aniu thei tang makna bam khou ni nuh e. Kummei tiki sei thu aniu tuang logo khou hyloumei thei aniu how e, Together we are winner. Asei thu, Poumei kai guay hei guang kaduai ganv thina, ramh khat thu pat pung di the twmei hei neihlamei khatni thuanc kumei tuang saengthuan riumei tei aniu Manipur khou bammei Nruangmei, Nagaland bammei Nruangmei, akhatni Assam bammei Nruangmei pang khou tu rui sini na kungliang kanmei aniu Phaomei kai twmei kuang kaikhunc kathuic rui sei hei participate sw tin the twna neihlamei thuanc kumei khatni meic zaeng gaymei tei meic guayna pam khou mi hei kau ndauhmei tuang the. Ma nangniw ta thuanc ku e, nangniw ningmei thumh makmei, nangniw rui pian makmei sei guangpui ganv khou nangniw tuang lwmgaymei suat khou tei program committee aniu rui nangniw ningmei suat tei taanc tanglou ngam makmei azuh nai kan ding the. Zilaeng khou rui nganvna, tuzangmei khou rui nganvna, khat khat ta neihlana ariulou tang makmei azuh ni, Tampui Puning, Suanrei Panrian, nzianmei guay, kapi kaga swna bammei, ganvsw gandai nunc kaguay azuh nai khwang the tiki, Phaomei kai khang rui neihla neihlana guangmei zaukum khang tei meic guayna asei khou rui thauna akatna swmei tuang neihla zaeng gaymei tei kadam lan cham bam lou kho twmei hei ai kau ndauh nimei tuang the. Kumna sei tuang program khou hei Assam, Manipur, Nagaland tuang president, katuang colleagues, baihbaihmei aniu rui chakhwang swlou tina kazi nimei nunc azuh nai bam kan e. Mei tiki ai rui samlapna na meic guayna ta neihlamei saengthuan riumei tuang address tei mi khou ai kumna ai salou nimei tuang the. Kumna sei khou rui thau lana Phaomei kai hei, mi kai ni nuh thu nuh badi thi de twmei hei khwang baihmei guay rui ni neihla zaeng gaymei tei aniu chu tow damei sw kan diu twmei hei ai kumna sa nimei tuang e. Kumna ai ruina long live ti tei Phaomei kai twlou khang the. Kumna neihlana aniu kaulou khou, kumna Phaomei kai sw ni khou, Phaomei kai swzih ri khou. Heikumna I am proud of Phaomei clan. Phaomei kaikhwang khang rui ai agaeng swmei tuang panty swna lungc khou twmei hei kumna sa nimei tuang e. Kum tina meic guayna flag zay thaulou kanmei le kazauhna aniu neihlamei tuang hozam tei kau ncham khou, kumna meic guayna mata khat tha dinglou dat pu o. Long live ti tei Phaomei kai kau ranna kau khou, kau phaeng phik phi khou, guakzan ni guayzan ni kha bammei ni mi tei kau kathing kai dat nuh khang kau khou ni. Long live! Long live! Long live! Thank you. Meic guayna ta thuanc ku the, dungc kailou dat pu tho. Heikumna sei hei, mi twn hei ai tina sam sa tanglou nimei tuang point na khatna na e mi kiu thu. Aniu guay tuang guanglou bammei nzianmei kaguay khou ai rui request sw nimei tuang e. Ta kanmei khwang baihmei nzianmei poutow poumaek swmei kai kaikhunc guay tuang tei mpeyna sw suina sw kai kan de tiki, katinamei point khou rui minus ta ra bam tuang how e. Mi kiu thu tabui cho tiki information swna ai sa nimei tuang e. Phaomei kai chana puna guay le, mi tuang conference khang, mi tuang phuamdai khang guangloumei kathuic rui tuzangmei hei control swlou o. Heikumna nang tuzang kan thei saruangc guang dat ri tho. Kumna saruangc khou kaphay phay kadung dung tat bammei nunc guay tei kala daw Khumzimei chairman pu ruina sa pu e. Zalei, nangniw guang bam thina, kum chang bam pulak e da tiki, cheksinmei khang salou de, kadaw samei di thu, Khumzi pei kai khou zay guang pan de. Kumna aniu guay hei cheksinmeilou khang, mi khou guang la twna, kadaw sa makmei tuang tak tu tak zang tu lana, swlou mak khang twmei hei reyliangmei tuang information khatni nzianmei chana puna takumhmei di tei hei, akai tuang kariumei phuamdai hei gay ranv thau puni cho, kakhat ta nzian thau puni cho, akumhmei khou kapuang thau khou cho twmei tuang lung khou tei kakhatlou lana, mi kumhmei tuang gaylak nimei tuang taktu takzang di thu tulou riu twmei hei meic guayna khou ai baanphu puanna kalummei tuang e. Mi khou na thu siksinlou o. Nduang guangmei kailuangc maansei guay tini mi twn di tho, kabey suilouna pu o twmei hei Phaumei kai tuang conference khou aniu khang kadai swna chuzaenghmei akhatni swn cham lan chammei tei phungc guang suilou khang rui mi latkaeng hei information swna tithay datmei tuang e. Meic guayna ta thuanc ku the. Thank you. Thank you so much. Welcome speech. Mei tazumei tei riuloumei tuang lat so. Khatni slogan kau chuyna kauloumei guayna khou hei Ravguangc tuang suaihiam gayna tikeiloumei sw kandiu tho. Ntaw hei howgaymei dancer nunc theme song lamhlou khang samdana bammei, host swna bammei lau guay tei nangniw kaganv laalou nuh the. Mei tei luai kei tu le, lwnlianmei tei nai puni. Kum thena reception khou dungcna bammei guay nangniw tuang namsang katana tuang kasing tei report swlou khang reception khou dungcna bammei receptionist guay khou hei nthukna tithay patmei tuang the. Taw thu theme song lamhlou nimei guay tei kaganv laalou nuh the. Zauclou sa na puna guay, lungcham chwn chamna lungdi khou, chwn chammei hei adi gay tu cho. Howkaimei ta zay thaulou, chwn chammei aniu pumtan e, zianmei rui ripuan swna, baudu chamna lungdi khou. mei guay le, chana puna zianmei guay le, aniu rui lungclou pui bam kathui, ram guay dammei pu khou bam khou, ningtingmei ta champan khatna, aniu panty kasiam thau khou. Chana puna zianmei guay, swan rey ning tan zianmei guay le, kariumei hei aniu pumtan le, simei guay ganv pat di khou, gaymei guay lian patna lung khou, chana ram zian gaymei guay, mei nunc howna lay luai di. Poumei kaikhwang zianmei guay le, chana puna zianmei guay le, aniu rui lungclou pui bam kathui, ram guay dammei pu khou bam khou, ningtingmei ta champan khatna, aniu panty kasiam thau khou. Kata kara dammei bu, kata kara dammei bu, tingpu kandih sinmei guan, tingpu kandih sinmei guan, kazauzian rui sana puna, kazauzian rui sana puna, swan rey pan rian bang kariulou, swan rey pan rian bang kariulou, tingpui ma rui tam dat lak khe, tingpui ma rui tam dat lak khe, bang kariuloumei, bang kariuloumei, zianmei rian hei, zianmei rian hei, tingpui ma rui tam dat lak khe, tingpui ma rui tam dat lak khe, bang kariuloumei, bang kariuloumei, zianmei rian hei, zianmei rian hei, bang kariuloumei, zianmei rian hei. Hello, check. Thank you. Lam suina lamloumei, alau sabon nguay ruh khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tikeyloumei sw kandiu tho. Kaganv tana bampui zaeng khou ruina, lwnlianmei tuang kaganv tei mathangc mathangc hei ai ruina kau patlou kan e thei, tingthaulouna nang lwn tei tinchit chuyna tinchitlou khang tei kumna swlou pu tho. Number 1 khou, Aram Makhum 3 khou guangmei ganv khat guanglou e. Hei ta dingthauna nang lwn lianlou pu o. Aram Makhum 3 khou rui guangmei. Howlou kan e thei baanv hei bailou pu tho. Namduluang khou ruina maansei ganv chanei guanglou e. Aram Namduluangmei guay tei ni dingthauna nangniw tuang lwn tei lianlou pu o. Hu khou tat patlou kham tho. Hu khou tat patlou kham tho. Aram Makhumhmei, Makhum 3 khou ruina guangmei ta kan. Aram Namduluang khatni Aram Makhum. Aram Namduluang. Aram Namduluang. Aram Namdunluangmei guay tei nzianlouna hu khou patlou pu o. Ganv chanei e tu aram Namdunluang khou rui guangloumei. How thi ni. Kummei thei number 3 khou rui na. Number 3 khou rui na aram Guangram. Guangram khou rui na maansei ganv suina panguh guang tanglou e. Hei nunc tei ni nzianlouna nangniw lun gaymei tei patna lianlou pu tho. Okay. Guangloumei kathuic tei rui na, mei stage khou kulana khou, staircase khat naimei khou na exit tei kumna loulou dat khang the. Tithaylouna bam e. Aram Guangrammei guay tei khou ku tho. Tat kulou tho, tat kulouna khe zat tei exit tei kumna loulou pu tho. Aram Guangram. Lun tei kumna lialouna niw tuang baan tei kumna kathau thalou tho. Okay. Number 4 khou aram Toudai Zaeng, nganv ruhna kanei guanglou tangna bam e. Aram Toudai Zaengmei guay tei ni guanglou tho. Chamdanlou khang aram Lungraeng maansei phay khat asuina kathumh, 123. Aram Lungraengmei rui na chamdanlou khang. Tau hei aram Toudai Zaeng, 1, 2, 12. Khou stage khou tat kulou tho. Khou tat kulou tho, nzianlouna. Niw baan ta kathau thalou tho. Aram Lungraeng 123. Aram Lungraengmei guay tei tat guanglou tho. Chamdanlou dat khang Puiluan. Chamdanlou dat khang Puiluan. Aram Lungraengmei guay tei. Akai phauhmei kai hei, kaikhwang dai tamei thu, zaeng hei the. Kaganv gay khou, kaganv gayna, neibung gayna bam khou hei, sinsw gayna mi tuang kaikhwang e. Ai nangniw lun ta lian chuyna lianlou o, tat dat khang rana sw rio, baan ta kathau thalou tho. Baan tei ni katham thak ta rui tho. Lungraeng kailuangc khou hei mphauhmei kailak phay khat tamruh nai e. Part 1, part 2 hei kazauh ngam the tu e. Aram Puiluan, maansei ganv panguh guanglou e. Chamdanlou dat khang aram Tamluak. Aram Puiluan. Aram Tamluakmei ni guanglou nuh the. Tamenglong headquarter ganv padeih. Mathang mathang hei kumna tat guanglouna bam nuh the. Aram Tamluak. Tamenglong headquarter maansei ganv padeih. Aram Lungraeng part 2 kai riluang khou chethalou bam tu ni. Chethalou bammei thei tat guang nuh e. Guang, zaengna tat tu. Khou alau khat ta bam e, tini aram Tamluangmei ni. Khoupum Satudai. Aram Tamenglong headquarter tei guanglou tha. Aram Tamenglong headquarter Satudai mathang khou. Guang tho, Asaibungc Hopson pu tuang team tei. Ganv padeih tu e, ganv thumhna the. Meic raumei thu how nuh e ki, meic raumei thu how dat nuh mak khe, meic gaymei thu how nuh e ki. Aram Satudai ganv ruhna kan hei. Khoupum Gaidimzaeng 2 chamdala do khang ganv hei. Khoupum Gaidimzaeng 1 ganv padeih. Hei nunc ha team khatna de tei guang nuh the, Gayzinluang kan hei. Lian chuilou o. How dat pakan khou how maan mak khang. Satudai, Khoupum Gaidimzaeng 2, Khoupum Gaidimzaeng 1, Gayzinluang. Tat guanglouna bam khou chamdalou khang aram Chuangphun khou ruina ganv pangu. Gayzinluang. Aram Chuangphun ganv pangu, chamdalou dou khang Bamgayzaeng kakhat. Bamgayzaeng, Lahorijan, Assam, ganv padeih. Aram Chuangphun. Aram Chuangphun ta kaganv tiilouna bam the, Bamgayzaeng. Bamgayzaeng. Aram Chuangphunmei, pastor tei company swlou nimei. Aram Chuangphun. Aram Chuangphun khou ganv pangu hylou e. Thuan mansei rikdei guang dat puni tei pastor tuang report thei lana. Bamgayzaeng. Bamgayzaeng. Lahorijan, Assam. Nagaland border. Ganv padeih. Chamdalou dou khang Jalukie, Nagaland, 28. Tat guanglou nuh the, Jalukie. Lahorijan tuang, Lahorijan tuang kaguang howmei cho? Ha, thamal pu tho. Jalukie 28. Jalukie. Chamdalou dou khang Dimapur. Jalukie, Jalukie. Jalukie, Nagaland, 28, Peren District. Dimapur 1. Dimapur khou ganv khat guanglou e. Chamdalou dou khang Thianzaeng 5. Thianzaeng khou mansei ganv pangu guanglou e. Thianzaeng. Zuruan, Mazuruan kanei. Tat guanglou nuh the, Thianzaeng, Zuruan. Chamdalou dou khang Silchar, Silchar padeih. Thianzaeng le Mazuruan guang mak ge. Silchar. Tau guang mak ni thuan nangniw ta lian dat puni. Silchar. Chamdalou dou khang Mahabali, Mahabali kanei. Mahabali. Chamdalou dou khang Assam State khou rui guangmei 19 particular swna hylou mak khe. Thuan ganv thum padeih guang dat puni tu e Mahabali. Assam State khou ruina guangmei 19. Assam State. Chamdalou dat khang Senapati 1. Senapati District khou ruina 1. Assam State tana bam khou Senapati 1, Gaengluan Khoupum 8. Tat guanglou nuh the, kau patmei guay hei. Assam State. 19 twlou e. Assam State tana bam khou Senapati, Gaengluan, Gaengluan Khoupum, Senapati. Senapati khou rui guangmei ding tatna dinglou o, phauhmei tiking pat khang, mou maram guan ngam bam pung e. Gaengluan 8. Gaengluan. Gaengluan hei ni part kasing 1, 2, 3, 4, 5 nai. Khou ta ruina guang kazauhlou nuh the. Gaengluan 1, 2, 3, 4, 5. Tana bam khou Chalung khou ganv pungu. Ram Gaengluanmei tana bam khou Chalung khou guanglou dat tho. Tat tak mana tana bam khang ta ding thau rap raplou tho. Chalung khou 5. Riangpaeng 5. Chalung khou. Hou za ta lun tei ni. Danglou khang. Riangpaeng 5, Sangdai 1. Sangdai 1. Riangpaeng ni. Chalung khou. 10. Rangkhung 1 3. Rangkhung 1 3 tana bam khou Mukti Namdai 110. 110. Tat kalunglou nuh the. Rangkhung 1 3. Rangkhung 1. Rangkhung 1 3. Rangkhung, Rangkhung. Rangkhung 1 3. Chik, chik, chik. Rangkhung ni. Mukti Namdai. Baumei e, meic kai tamei thu. Mukti Namdai 10, 110. 110. Khumzi 5 1, het 5. Khumzi 5 5. Khumzi part 5 khou ruina ganv pungu. Khumzi part 5 tana bam khou Thanagong ganv padeih. Khumzi 5 5. Khumzi part 5 5 tana bam khou Thanaguang 4 ta chamdanlou tho. Thanaguang 4 ta chamdanna bam khou Daithauluang 3. Luai puni the. Khumzi part 5 5. Five tu ke te seven. Thanaguang four. Thanaguang. Khou za ta lialou tho. Thanaguang tana bam khou Daithauluang three. Daithauluang three tana bam khou Suambung seven. Daithauluang. Daithauluang tana bam khou Suambung. Suambung seven. Suambung tana bam khou Gaengluan Hamthan 10. Suambung ni. Okay. Thank you, Suambung. Gaengluan Hamthan 10 tana bam khou Lungmei Tupul Taukuamzaeng. Samdalou da khang. Pak the ni. Okay. Kummei thei Lungmei hei kasing saklou mak khe. Aram Lungmeimei guay tei guanglou tho. Lungmei kailuangc khou bammei phauhmei guay tei. Aram Lungmeimei guay. Si. Kazaeng katuang training thaluai tan the kamei tiki. Mei chaeng khwan tuang training luai chang ta makna. Thank you, thank you. Tupul. Tupul. Aram Tupul. Aram Lungrang le aram Mukti kummei rui mei chaeng khwan khou pak khang de taw thu, mbaihmei guay guang paklou de ri thu de. Kazaeng khou thu pak do. Lungrang le Mukti namdai thu mei khwan khou sadap ta katuang the. Aram Tupul. Aram Tupul khou ruina guangmei how Makum, Taukuamzaeng. Taukuamzaeng. Karam rhau rhau de tiki kai lam mak khwang de tu de. Gay the, part of joke. Taukuamzaeng luai the, taw thu. Kasing hei, hei zu e twmei tei, aram Khumzi. Aram Khumzi. Serial number 40, last khou, aram Khumzi. Aram Khumzi. Host swmei kailuangc. Aram Khumzi. Zaeng mhayna ta tu whole time khou ruina ryanra khwang the. Kawloumei khou, khou stage khou pat makmei, mention sw makmei guay tei taw hei last khou. Ai rui mention sw tow makmei tuang kailuangc nai bam pui thei, last khou patlou pu tho. Kaw towlou mak ge twna phutlou gay mak khe, last khou kaganv tiilouna bam the. Lwnlianmei khou kazauh tow makmei guay ta taw hei, ai mei khou rui e twmei ta pana lialou o. Sangrung, Sangrung. Hei, nang nuh guay ta nthukna nkhamh liangmei khou lou lu tina de. List khou thu hylou mak ge tiki, atuang mistake ni hamh mak ge. Gay the, taw thu lwnlianmei tuang kaganv tei kumna luailou kan the. Sanpan khou akai phauhmei kaikhwang, sanpanmei khou ramh gay tuang anei thei khou laizuan guang puni. San nau e thei, akai phauhmei kaikhwang nthei tat puni. Sanpan lana lwnlianmei tuang na bam khou makmei baih baihmei tuang bam khatni sanpanna tat kho twmei tei moderator ana thu ruina kumna tithaylou kasuanpui tuang the. Taw thu area wise tuang tei kumna tithaylou kanmei khou lu ndauhloumei twmei kha tei sei tuang, function tuang, conference tuang chairman ruina Lu ndauhmei twmei hei program khou tei hylou bam the. Samdanloumei nai ti thu, lu ndauhmei tuang kaganv tei, nang tuang track kummei kazauh e tei kumna lu ndauhmei tuang kaganv tei laalou nuh e. Chairman conference tuang chairman ruina theme song swan kamei guay tei swan hanlou dat khang request sw e tiki, track nchumhmei tei phumei khou kaganv gu nimei zaeng ruina, nthuan ruina swan chuyna swanlou puni the twna singer guay hak tu ruina kumna tithay guang dat the. Taw thu lu ndauhmei tuang kaganv khou tei thowkumhmei volunteer sw lana ai swanlou ne twmei nai bam khwan e thei or chamdanvna bammei nai thei, taw hei kaganv gu laa nuh the. Mak ge ti thu program hei tat gut khou Okay. Tingsik pey lheimei ganv khou hei lu swanzih pi zay the. Taw thu tithaymei kaganv khou program committee guayna hak tu ruina kaganv tei laalou tho. Ai dingthau dat mak sini, Pastor Chuangphun Baptist Church tuang Pou Reverend Chamdanlung Phoumei kamei tei tithaymei tuang program committee tuang kaganv tei laalou taanv kan e thei, ai dingthau dat mak sini, kariangmei tuang, Ravguangc khou kat gutloumei tuang taanv tei kumna pastor tei ruina kum taloumei sw diu tho. Thank you. Meic guayna ta gaymei zingbangc program committee biang ruina kaluai dana meic guayna ta riulou e. Na taw hei sei reymei tuang timik sw bi zaeng khou rui program committee biang thu ruina tithaylou mak nuhmei asaekna ta kumna tithaylou ni e. Asei hei guangloumei maansei, kapaeng khou rui guangloumei register swloumei hei maansei 424 register swlou e. Namkang 34 khou rui swlou e. Kumna phauhmei lu swna guangloumei hei gaanv rik 81 taw phauhmei lu kum guanglou bam e. Kumna thuan hei ni kumna guang gay nimei tuang nai bam e. Kumna khat ruina salou nimei ruina registration hei karamh karamhmei kanam kanammei ruina thuan guangna bam puni, reception counter khou tei swsuina swlou kham pu o twna kum zaenghuay pi tuang e. Kalam kiu thu sei akai tuang conference khou hei maansei azuh si guang tangc puni cho twmei tei aniu ni kumna thayna report la ni bam zaeng khou ruina kum swlou pu o. Kumna lu swna invitation tiilou tina guang nimei guay, register swlou makmei guay tei ni nangniw zanc zanc ni ta kum tiilou pu o. Thow ramh thow ramh khou rui so samei tei mi tei aniu ni committee khang kage nai bi zaeng khou ruina maansei sing tei thay ni bi zaeng khou ruina mi tei tiilou pu o twmei kum salou ni tuang the. Kumna khat da ruina information tiilou nimei hei, aniu lauthuan nap tu hei program khou ni hylou tuang e, zauc muhmei nai bammei thei, ningtow tan tan khang, kapaeng kazaeng ta bam sini lauthuan nap tu hei khwang tachat khou ruina khwang skiu lung khou tu puni twmei tei kum thayloumei tuang the. Tingzin nap tu ruina khwang thumh makhai khou kum tu puni the. Mei hei aniu thaylou khang twmei thu, aniu khang tamthiuna bammei nunc hei ryanra pi zaeng khou ruina, chanei kasai kanei swna guang e thei kaniw khatni ryanra pi zaeng khou ruina tu pi ganv khou tei tu chamh rap rama lui sin chamh rap rap khang tei meic guay ningtowlou khang, lauthuan tak tu khatni tingzin tak tu tu khwang ganv de thayna kamei kamei rui kunglou pu o twmei tei kumna salou pi tuang the. Kumna khat ruina salou nimei ruina thuan, thuan hei malan lianmei ganv twmei nai kan tuang e. Malan lianmei ganv twmei khou tei kakaipouc kakaipei miang miang tu lou mak khe. Area wise karamh karamhmei guangmei khou ruina thowkumhmei, lu swlou nimei, alamhlou nimei, choreography swlou nimei, activities azuh swlou nimei guay tei meic ganv khou tei kumna taanc key khang the ri tuang e. Kumna ta nimei guay tei, salou nimei, swlou nimei guay tei, aniu tuang compare swna bammei, hu kadung bammei nunc guay khou tei tithay chamlou laki, mei tuang ganv tei malan lianmei ganv tei, phauhmei kai tuang ningting thaymei heimei guay tei lian chuyna lialou pu o samei tei kumna tithaylou pi tuang the. Khat da ruina tarik 17 khamhliangpui nungc hei, mei tuang conference khou guangmei maansei kaguayna tuang puanpiu hei, aniu pupouc tuang puanpiu, aniu tuang traditional dress hei meic guayna piu puni twmei tei, mei tei ni kumna tithaylou pi tuang the. Delegates kaguay khang, nangniw khang inconvenience guang tang makmei guay tei reception counter khou tei nangniw tuang complaint salou nimei kage naimei guay tei khou tei nangniw ruina guang salou thei kaniw guay ruina arrange swlou puni. Nthuan hei aniu khwang 10 kai kani rui tuang nai thei, thukmei tuang kamung taw laymei tuang mung ta nai puni. Mei tei kaganv ta cha rap rana piulou khang tithaylou pi tuang e. Khwang 10 khou rui 12 nganv naimei khou tei aniu hei tingmik dui timei thu, aniu khang kaganv hei sin e, activities azuh gay nai e. Mei tei takei suina takei khou ruina meic guayna kaganv sin chuyna silou o twmei tei kumna program committee khou ruina tithayloumei tuang the. Khamhliangmei khou, sei akai ruina reyliangmei tuang conference re, hei zaeng khou ruina meic rammei ruina zaucna bammei tuang e, poukai nunc, poukai, tui thei kumna na thay ra di the. Hei zaeng khou ruina sei akai reyliangmei tuang conference khou ruina meic nunc khang, meic kai mu tulou mak khang tei thu meic guayna zauc nzianlou o. Aniu tuang lasa lusuan khou rui, aniu tuang kheiliak khou rui, aniu tuang taktu takzang khou rui, meic kai mu tu mak khang ta nzianlouna, guayna karam nchamlou pu tho twmei tei khamhliangmei khou kum thayloumei tuang the. Kage nai bammei thei mathangc mathangc tini salou puni. Kumna khamhliangmei khou sei thu reyliangpui zaeng khou ruina chaeng duna taguangpui zaeng khou rui program hei ni kasiamhlou ra mak khe. Kumna program hei lui suilou thei kaganv chana ziplou khang, kaganv chana piulou khang twlou pu o twmei tei program committee biang na zaenghuaymei tuang the, meic guayna thuanc ku the. Ai dingthau dat lak khe tu tuang the, tiki dingthau mak tuang nuh mak khe na, dingthau dat tuang the. Mei arana apologize sw ni the. Lwnlianmei ganv khou tei swlou ni tuang the, tiki mi hei swlou makmei tei map nai e. Assam, Manipur, Nagaland State tuang President, Secretary kanei tei ni guanglou tho. Khatni executives guay. Hei nunc ruina, akai phauhmei, kaikhwang ta kagukna bammei tuang the. Vice President, VP, Joint Secretary, Finance, President zanc thu meic guayna program khou tei how bam ngam the, kaniw tuang zanc hei ai kau pat khang tei biu mak khe, program khou tei meic guayna mei zauc chamlou tho. Program hei meic guayna khang sufficient swna tii patlou kan the, mei khou tei zauc chuyna zauclou tho. Okay, thank you. Kummei thei sei conference tuang chairman, secretary, nangnei tei ni nzianlouna hu khou nangnei lun tei guang lialou pu o. Conference tuang chairman, secretary, kanei zanc tei ni program khou tei zauc chuyna zauclou tho. Kheizat ban hu chui e, kheizat how hu nau mhai e, hu mhu e. Kummei thei sei tuang recording secretary swna bammei program khou kazanc mention swloumei guay hei guang mak khe. Tiki meic kaina swmei Langanglu Phaumei. Namching khou ruina guangmei tu e. Thank you. Tau thu program tuang, sei tuang program tuang luan tho. Chet tha kalak khe twmei ta kumna lwmgay daihmei nai the, kum thena. Biak tharina, mei hei chumei na tei thuanc ku the, last guang makpui hu khou. Tau hei ganvsw ganvthau swlana tingsik pei heimei tei sak makna kakhu but dungc chaeng ngam makna bam tei sini nkhaengna bammei program sangmei duimei khou kaganv laaloumei kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tikeiloumei sw kandiu tho. Tau thu nkhamhmei tuang tei pastor ruina kaganv laaloumei sw kandiu tho. Thank you. Asei tingmik hei thu, ngai thiumei swpui zaeng khou ruina, meic guayna ryanramei ni nai kuang the, saengmei duimei tuang chaeng khou rui ta guangmei nai pui zaeng khou ruina, aniu kamung tei duimeina kumna lou tina the. Nthuan thu, meic guayna, nzianmei swna puna, swnrei patrian swmei, luprian bang de ra kacham khou, aseina hamh makmei thuan tingmik hei thu, meic guayna Ravguangc zanc khou, neihlamei tuang dam di la suina la khou twmei kumna tithay pui tuang the. Gay the, kumna tau thu aniu luaimei khang swna, meicdammei duanmeipu, ringhpouc Ravguangc ta chakhwang swna, meic guayna pi bum kailou khou, kumna suaihiam nei khou. Nzianmei ruina kakhei riak swna aniu ta kadatlou bammeipu hymdaihmei Ravguangc, nang tuang zauzian chingkhiumei ta makumhlou pui ganv khou nang bang aniu nang ta thuanc kum nga lei rei bu ngam mak ge. Phauhmei kaikhwang tuang, reymei tuang conference hei, Poubauhmei aniu thukna huayneina tei guang khwan e, hei zaeng khou ruina asei tingmik hei gayna tii ariu raumei khang rui ni nang ta thuanc ku e. Poubauhmei asei tuang tingzin hei mung e thu, Poubauhmei duan gayna kumna luailou the. Aniu thuan kadauh hei ta keyna bam puni di he. Poubauhmei tuang program, mei tuang conference khou ruina, Poubauhmei kathay gayna laatow rana, phauhmei kaikhwang, phauhmei tuang kaikhunc kaguayna hei, nzianmei khou, chwnchammei khou, neihlamei khou, meicpimei ga swmei khou, daic thau ngam khang suaihiam katinlou o twmei nang khou huayney pui tuang e. Poubauhmei thukna nang khou huayney de re samei thu, nthuan tingmik, ndauh tingmik hei, aniu kamung gayna tei kei bam puni the. Mi ganv khou nduangloumei tuang Bumaengh tw ruina meic kathuicna khou lamluai dou khang nang khou huayney pui tuang the. Gayna, suak dikna tei kei rana, nang ta thuanc kum tuang dammei lamei nga lungc khou, kaguayna mi tuang tingmik khatni mi tuang conference hei kaigutloumei rei kazauhna nang khou suaihiam nei pui tuang the. Hei guay Jisu Khrista zanc kuigaymei sw kan nu tho. Amen. Hei guayna ta thuanc ku the. Hello. Nthukmei tuang information hei tithaylou e. Committee guay, kola tuang, function tuang, khatni initiative lana bammei, mei tuang program tuang duan guay khou responsible lana bammei kaguay tei khou hei meeting khang tei bam khamlou o twna kumna tithayna bam e. Nzianmei leaders guay, Assam, Manipur, Nagaland state tuang leaders guay, kola tuang, khatni function tuang, khatni baih baihmei tuang khou initiative lana bammei, responsible lana bammei kaguay tei meeting khang bam khou lung tei kumna karianna bam boi. Thank you. Poumai kaikhwang zianmei guay le, sana puna zianmei guay le, aniu rui lungclou pui bam kathui, ram guay dammei pu khou bam khou, ningtingmei ta champan khatna, aniu panty kasiam thau khou. Sana puna zianmei guay, swan rey ning tan zianmei guay le, kariumei hei aniu pumtan le. Simei guay ganv pat di khou, gaymei guay lian patna lung khou, sana ram zian gaymei guay, mei nunc howna lay luai di.